Lamano lakma, lakmano lama. Lama kwrwi hinkhe lakma kwrwi bai baksa. Phiyaba tini nukjakha mangpili o Tulasikor RD block ni bisingo kwlaijak Purbo Champasora ADC village kwtal Melgabari Khulasa kamingni lukurok tini borokni oro bridge rijakni bagwi, borokni lama swnamjakni bagwi tini borok jwngjalni kok sai khwnarikha. Phiyaba borok tabuk lakma tongwibo lakma kwrwi hai khe o lama kwrwini bagwi tongwi ma tonglaijakmani aroni lukurokni o jwngjal. Phiyaba lai thangjak sorkar 25 bosor chawi thangnai CPM sorkar borokno lama khainani, bridge rinani hinwi borokno kok rilangmani, phiyaba borokno map bo riwi rikha o bridge swnamjaknai hinwi. Tai aro samung tangnai labour rokni tongthai jagarokbo borokno phunugwi mani koktwma. Phiyaba tabuk phano phunugwi siming rio, map siming ri phaio, phiyaba tabuk phano swnambwi rijakya o bridge. Haini bagwino borok saka, chwng tabuk hwnkhe kebono phano se vote riliya, chwngno bridge kaisa jora phano chwngno riya hwnkhe, o lama chwngno swnam ya hwnkhe, o bridge chwngno riya hwnkhe, chwng tai kebono phano vote riliya chini parani bororok. Phiyaba bongni kamingo 300 poribar hai lukurok tongo. Phiyaba aro borok siming boya, tai kwbangma jagani borokno a lama twi thang laisu khaio. Phiyaba watwi twi kotor wakha hwnkhe rwng swrwngnai rok thang manya eba rwng phwrwngnai rokbo phai manya. Tai aroni lukurok wa bol phalsanai rokbo thangwi manya, tai bazaro mungsa mungsu manwi tlang thangnai bo thang manya. Tai nogo tini mairung kwrwi hwnkha khe mairung nainai hinwi phano thangwi manya. Tamo hwnkhe watwi wawi twi kotor hwnkha khe kosogwi thangnani kirio, kosogwi thangkhe bo kwthwi. Haini bagwino borok lai manya o lama kwrwini bagwi. Haini bagwino borok saka, chwngno bridge kaisa phano ma rinai. Phiyaba vote gana o hwnkhe kwbangma thwngkwrwng thwngnairokno thangwi kaming kamingo thangwi saimani, koimani, chwng norokno lama rinai, chwng norokno lama kaham himnai, chwng norokno twi rinai, chwng norokno nok rinai hinwi kok riwi kabo baimani. Phiyaba election paiwi kwplai wngwi vote kwplai wng thangkha hwnkhe tai naharwi naiya o kaming amchai rogo. Phiyaba haini bagwino lukurokni o jwngjal tabukbo yakakya. Phiyaba tamoni bagwi kok ri, ri manyani bagwi hinkhe naitongdi puilani simi paithak jora o mangpilino. Bosor wngkha, bono je kuno party no dabi khaio manya. Hwnkhe chwng abo tei buphuru manani. Chwng khai tabuk hino je bridge rinai, oro o vote ni age je bridge ni oro order khaiwi sikhlai kha hwnkhe, chwng bono chini borok wngkha. Bono vote rinai. Chwng aswk joto dukhu wngkha. Je mo buphuru siming jwngjal wngwi tongo o lama. Chini mo lama wngkha tabuk agi nana dabra ni buphani ama song hai kheno mo lama tongo, tongphano mo kunu bridge bo wngya, kuta bo wngya. Hingkai mo lama onek bosor wngkha, CPM bo chai thangkha 25 bosor, tabuk bo bongno dabi khainai o. Tabuk bo kaisa phano tukra kaisa phano khichi phaiya oro. Hingke bare bar phaio, sui thang phaio, sui khe thang phaio. Sui khe thang phaio. Sui akonwi koro nok phai o lebar ano tongna bagwi naibi kha. Naibi phano tobo moni bagwi kunu wngbo khai. Abo bo sorkar sui thang phai? CPM sorkar o. CPM sorkar. Tabuk je BJP IPFT juthung phaimani yagulo norok abo hai rok swimung bwlai rok ri rikha. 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 Ri thangwi bolo office o thangwi chwng wngbo deputation khaikha. Tamo hin aphuru? Aphuru riwano hwn sao. Riwano sao. Tabuk bo phaiya, 4 bosor. Tabuk bo phaiya. Tabuk phaiya. Meeting o thanani. Hwnkhe norokni mo je para khai tongmani oro bwswk bisi rok kakhna? Oro chini o para kaimani 30 bosor rok kaikha khna. 30 bosor. Hwnkhe nono koi poribar rok tongna? Chini o jonosongkha khai naita baksa baksa nogo char jona, panch jona, soi jona khai tongo, hwnkhe abo khai hijab khai sai mangla. Sudu nokni parani simi da mo laiso na oni jagani borok bo? Oni jagani ai Sikanbari bo phaio. Joto jagani no yati mang laiso. Mo to wani tongo biri siri hakai. Hingkai ti hingkai joto no mo yang ti khai ngo subida tongo. Hingke subida tongo ni yang ti mangla sila aphuru bo. Hingke khe nokni mo je o lama wng yang tongmani rok tabuk norok sabono koinai lama rok bridge rokni bagwi rogo. Chwngni lama ni bridge ni bagwi tabuk je chwng tabuk je bortoman je tabuk sorkar dol tongmani hwnkhe borokno ma koinai ta. Hwnkhe norok abo hai bo deputation riwi bo nokni samung tangya, tangjakya. Tangjakya. O samung rok. Iko o sango phai swi thang phaikha. Hwnkhe cherai rok oro pori nang pori, rwng swrwng rok nok rogo thangkha hwnkhe borok bai bai pori. Borok porinani hwnkhe tomung twi rok kotor wngphuru khai iko master rok bo phaimaya school o. Twi rok aswk ma tongo hwnkhe yang chini cherai rok bo thangmaya, sasra rok bo thangmaya. Chwng bo iko yang ni katok tomung luto tlang kha kai. Tlang thang khe akanwi iko mai hati rok paituk kha kai. Twi rok aswk ma tongo, twi tor kha kai. Yang cherai rok khai mai masa ya kablai tongo. Nokmo kamini mung khe? Iko Notun Melkabari. Notun Melkabari, ponchayat hwnkhe? Ponchayat hwnkhe iko, ponchayat hwnkhe Purbo Chamasora ta. Purbo Chamasora. ADC village ni bisingo kwlaio tamo. Hwnkhe bolok hwnkhe Tulasikor. Tulasikor. Nini sinimung hwnkhe kaka? Iko ani bumung. Iko Gongachara. Gongachara. Bwswk bisi kha nokni mo? Mo to onek bosor doriano. Hwnkhe line rok khe onek osubida wngkha thanani phainani, osuk besuk rok hinbo. Hwnkhe yang twi baksa cherai rok school thana rok bo twi tor phuru khe bejal. Hwnkhe kwtwi khe kosto khai tak to twi kwrwi. Ulo khe to twi wngo, watwi pamtwi khe twi twi iko cycle road rok tlang lainai hinbo. Bol phal chanai, wa phal chanai bo tongo. Aboni bagwi no mo eboni jwngjal no kwlaijak kaisa. Bwswk bisi rok wngkha norok mo hai khe ma tongmani? Mo to wswk wngya kho. Je prithibi srishti wngma hoito oro bridge wngya kho ta. Ahaino wasuru bai ri rio. Ahai kisa te pujan somoi rogo foot bridge khai rio. Hwnkhe oro kuno i dulsa bai khlaijakma kwrwi. Kuno kaisa ni pala kaham khaijakma kwrwi. Je prithibi srishti wngma hoite takha jora twi wswk wngya kho ta. Hwnkhe norok mo je agi o je bridge rokni bagwi oro lama rokni bagwi norok thangnai sorkar, Bamfront sorkar eba CPM rokno sa saka? Abo to sajak khna, hwnkhe ang to aswk o ayang kotor level o kwrwi ba. Hwnkhe salai salaijak khna, amtwi rok hai to ma tongo. Hai phano khlaijakya kho ta. Hwnkhe tabuk je phainaini je hapang BJP IPFT jot sorkar tong tongnai, tabuk moto mane borokno le sara sankhe kagoj rok ri rwkha. Aborok to ang aswk khe sasok maya, ang to hain sadharon borok ba, hwnkhe rile rikha na, hai phano khlaijakya na ta. Nini sinimung hwnkhe? Ani sinimung hwnkhe Surojit Debbarma. Kami hwnkhe? Kami hwnkhe iko oro Hatimara. Hatimara. Nang yang biyang thana phaimani? Ang iko oro laisu ani samung rok orono. Tamo samung khaibo nang? Ang khai to ang kaisa evangelist ni samung khai tongo. Oh. Hwnkhe nwng mo hai khe kosto khe malai ta? Malaisu ta iko. Hwnkhe watwi phuru khe bwng bahai khe phaisa? Watwi phuru hwnkhe phaimaya rok, watwi rok wng thang ta. Lama bo thangma tongo ta? Lama rok bo thangma tongo ta, watwi rok ta. Do. Norokni jwngjal sadi. Mo bridge hwnkhe chwng mojomo bosor wngkha, bono je kuno party no dabi khaio manya. Hwnkhe chwng abo tei buphuru manani. Chwng khai tabuk hino je bridge rinai, oro o vote ni age je bridge ni oro order khaiwi sikalai kha hwnkhe chwng bono chini borok wngkha. Bono vote rinai. Chwng aswk joto dukhu wngkha. Je bridge khai rinai. Khai rinai. Je o nokni jwngjal no. Party, je kono party. Je norokni mokolni muktwino phunai. Phunai. Sorkar. Sorkar. Borokno norok vote rinai. Rinai. Jodi riya hwnkhe norok riliya. Riliya, riliya. Chini oro khai jung khai khichanai chwng ongkhorya. Chwng bwswk bosoni kosto dukhu nangkha nai sini di. Ongkhorliya. Tei rilangliya ta. Kwthang tongsak. Chwngno ta jeha lama maya sak. Hwnkhe naising nai ta bwswk oro wngkha mwkhwtwng thwkhwtwng twlangna hwnka khe bwrwi cherai paisugwi ongkhorwi oroni oro bangkha thangri khe se tei cycle dum salai khe se. Bwswk kosto. Bura buri rogo baha lut twi jable. Bokhokni bagwi chana bagwi. Oro bwswk kosto o samasa nuklang kha oro katto samani. Abono iko, abono sata chwngba. Tobo norok bridge nango? Bridge nango. Nono jwngjal nango ta? Aswk kosto wngkha chwng. Twi kotor phiyok ang khe lamjak se ma tong phaio twi kotor. Chinogo dugani tongphuru. Hwnkhe jotono atwi ta. Ayang naro tongma tongo hor wngkha hwnkhe. Kesa khaise. Hwnkhe ang khe murugwi tongphaikha dugani hor hor wngo chinogo. Hwnkhe bo abi no phiyogwi roko, abi ri rok khuklaiwi ana pesini kanwi rok. Totora jora twi rok no hor rok lalai thang ba kirijak mani. Niji bo abi gana gana khai thangwi ma tongwi cha.